Kuv coj nej sawv daws pais saib lawv lub qub zog Hmoob Tiaj na. Tam sim no neeg tsiv tag, tej vaj tsev zoo li no tas lawm na. Tshuav nyuj twm qaib npua dhia dhia xwb na. Tam sim no mas nws neeg tsiv tag nrho lawm. Yog tus kuj tsis muaj tsev li na, zoo li no tas na, lawv tsiv mus nyob qhov tshiab tas na. Lawv kuj siv cov uas fais tshav ntuj no nyob xwb na. Qhov no yog Hmoob cov qub qhov cos na, muab kaw li no cia xwb na. Saum nthab ces tshuav ntai hnab puav khoom li no xyov yog dab tsi li na. Lawv tej tsev lawv tsis tau rhuav li no, lawv muab cov txiag rhuav tag lawm, tab sis tej khoom no ces lawv ci tseg nyob tom tshav puam li no xwb. Nyob hauv qub zog no, tam sim no neeg kuj mus teb tag, lawv kuj txiav tau tsheej pawg taws li no thiab na. Tshuav ib yig ob yig thiaj li tseem nyob cov qub tsev li no xwb na. Tej lub tsheb pem no los nws piam tag, lawv coj tso rau nraum zoov xwb na. Tshuav ib yig ob yig lawv kuj tseem nyob li no tom lub qub zog, cov thiaj li ntawd ces lawv kuj mus nyob qhov tshiab tas lawm. Ces lawv kuj tseem yog muaj tej me cooj qaib, tej pawg taws li no, tej tsev los lawv kuj tsis kho li thiab. Yog tuaj nruab hnub ces tsis pom ib tug neeg li na. Pom tej qub vaj qub tsev no xwb, tsaus ntuj ces mam pom lawv los teb los zom zaws. Qhov no kuj yog cov qub uas cooj qaib thiaj li lawv tsiv tas lawm, ces tshuav tej qub cooj qaib no lawv tsis rhuav, lawv kuj muab yog yaws tag lawm, tshuav lub hauv xwb na. Mus rau tej nkauj npua, Hmoob kuj yog cog tau xyoob zoo nkauj yiag kawg nkaus xyoob tuam tswm na. Lawv lub qub zog kuj yog nyob rau sab pem no, raws nqaj qaum roob no rau saud na. Thaum ub cov neeg cov niam cov txiv kwv tij Hmoob Lis sawv daws los nyob, ces sawv daws kuj yog ua noj, khwv ua noj ua haus, yog sawv daws ua liaj ua teb na. Sawv daws ua liaj ua teb yog ua rau sab no, sab no rov qab tig los rau sab hnub poob lawm, sab qab teb lawm. Tej toj roob hauv pes sab tim no yog cov uas lawv mus ua liaj ua teb. Xuas ntau yog sawv daws mus cog nplej noj na, cog nplej. Tej liaj tej teb no sawv daws kuj siv zog kawg nkaus, lawv kuj khawb kev uas tsheb xeeb nqes mus tas rau lawm. Ces thaum lawv ua tau tej qoob tej loo los lawv kuj yog xuas cov tsheb xeeb nqes mus thauj lawm xwb. Ntawm no yog txiv pos daj na, txiv pos daj nyob rau teb chaws chaw qes tsis muaj li na. Yog leej twg xav noj lub sij hawm no yuav tau nce tuaj mus rau pem toj siab thiaj li muaj txiv pos daj zoo li no na. Tam sim no neeg kuj yog muab de noj tas, kuj tsis tshuav kiag li lawm thiab. Peb tuaj peb tsuas yog de tau me ntsis saj xwb na. Ntxim qab kawg nkaus li, qab zib heev na. Tshuav ib lub tsev nyob ntawm no thiab. Kuv coj nej mus saib seb puas muaj neeg nyob hauv na. Tsis muaj neeg nyob li na, tej qab vaj tsib taug phob xuav tuaj nroj tej tas na, kaw qhov rooj cia xwb na. Tshuav ib tug npua Tej qaib tej npua thiab tus maum npua nws coj ib co me nyuam nyob ntawm no na. Nkaum rau cov hav nroj no na. Tab sis lub tsev no nws tsis muaj neeg nyob lawm. Ntawm no yog Hmoob ib lub nkooj npuag, lawv tsiv pais nyob lawv lub zos tshiab paj mas li 3 kilomev ntawm lub qub zos no. Cov kwv tij Hmoob ntawm no lawv kuj tseem rov qab tuaj tu tsiaj tu txhu, tu qaib tu npua tim tej qub vaj qub tsev no, xws li nej pom ntawm no na. Me npua zoo nkauj kawg nkaus. Kwv tij Hmoob Lis no nws kuj yog ib yim uas txawj ntaus riam ntaus txuas ntaus hlau kawg nkaus na. Nws kuj yog muaj ib lub qub lwj hlau nyob ntawm no, tab sis piam tas lawm, lawv kuj tsis siv lawm. Kuv coj nej mus saib na, qhov no yog qhov chaw uas lub qub lwj hlau na, xws li tej nej pom ntawm tej no na. Kuj tseem tshuav tus puav mem yaus hnav peb cov khaub ncaws Hmoob na. Cov niam cov txiv lawv kuj yog mus teb tas lawm.